Hidipi Forest Station Range atum pen Van Mahotsav katalondun. Solar project aputhak Karbi Anglong arat do-an kekhangphedunji aphan Duarbagori APHLC amaiphu pen kachiningri. Sericulture ECC asai hem kimi kangpupon. Hanse ahavar Bhamta arni kecho ahethi Thirengjeng ason chemandet. Adap birta kethanponji abang neli Jit Kramsa, non birta angton pen langpon-ik sinang. Kedamtang Jakhong niphai 1 arni pen Jakhong niphai 7 arni an mate Hithi Erui apharman abangke Van Mahotsav arui pusi hokponlo. Laso ateng Karbi Anglong tame KCC Forest Department atum pen Hidipi Forest Range atum pen chepatirpi ponsi kedamtang Jakhong niphai 6 arni Koligaon Forest Station Sub Beat Forest along Van Mahotsav katalon amen pen thengpi aklim keronpon asai kedengpon. Laso asai kedengpon along Forest Station Range a Ranger Hemokanta Ingti, Forester Dhaneswar Teron, Forester Longbir Ingti atum pen jallinsi Koligaon Sub Beat along kedo asaikhi atum cherap chetudunsi rong 200 suse athengpi aklim abangke Koligaon havar arat atum aphan ronponlo. Van Mahotsav katalondun along sitame lapu Ranger Hemokanta chetongdun pensi saikhi atum pen sitame keklem kedam aphan sitame aning paringdunthu. Van Mahotsav katalonpon along sitame rong 200 suse athengpi aklim keronpon labangke Hidipi Forest Station Range atum pen thengpi aklim vansi parisi pini abangke labangso thengpi aklim puthot ronpon longlo pusi Ranger Hemokanta pen pachiniponthu. Karbi Anglong ingnampi along sitame thengpi thengphrang nangvirbom tanglo. Lasi thengpi thengphrang kepavirvedetji aphan keraikom aphan ke kadokave arat atum pen sitame bor-ipon nangji. Athe thengpi le jongsi avelo pulo tangte ili monit atum pen chenglok marak mareng tame tomon kavedet pen rengnedetji. Lasi nelitum labangso Van Mahotsav katalonpon along sitame thengpi aklim keron atum an aphan sitame methang ahem along che-idam pen labangso thengpi keparengponji aphan sitame puthot Ranger pen pachinidunthu. Kedamtang Jakhong niphai 6 arni APHLC Duarbagori amaiphu Madan Singh Ingti pen pherangke amei ingnipon. Labangso pherangke amei along Madan Singh Ingti pen kaningjepon ateng ke Karbi Anglong alongle jongsi cheraikomdun thekthe pulo tangte mo arnisi kevirdetpo, atheke longle ke chelongledetpo, lasi virdetpo pusi ningjepon. Lasi Borjan along solar project aputhak sitame Congress, ASDC, CPML atum pen sitame angho chingpidun ahedet, kekhangphedun ahedet puta alangli. Karbi Anglong lapu-an Hemphang Song ke-ong atum pen sitame lapu anat Karbi Lo Charli Asong Samson Teron atum pensi angho sitame ningjedun haichot lapen khangphedun haichot. Kaprek Hemphang Song ke-ong atum ke angho mate chingpudun ahe puta puthot alangli pen puthot jongponthu. Lasi Karbi arat atum ke lason henlo ma kachiningri puta alangli pen puthot jongponthu. Lasi nelitum kipu dai me Karbi Anglong along alongle abangke cheraikom ke pute mo arnisi ke ilitum ke kevirji pu abangke alongle masi virdet khangjangpo. Athe chelongledet pute lake kevirlo ke. Lasi non la Borjan along sitame cherap chetodun nangji. Pini Congress atum angho chingpudunde. ASDC atum angho chingpudunde. CPML atum angho chingpudunde. Pen social organization matro Samson Teron atum aron avela non lam keningje do. Baki atum ningjedunde. Lasi lason pute Karbi atum angri angdon kedo angthek lo mante. Karbi Anglong along abangke ilitum a-right do sitame laso keprotest pu avedet. Lasi non ilitum Karbi Anglong abangke lahenlo, abangke che kebi aso sitame nanglangrok ke lahenlo. Lasi nelitum Hemprek alam sitame nelitum kethan nangji abangke lalo. Laso Article 20 ke Karbi Anglong aphansi Karbi atumsi longle phelang Karbi atum aphansi kepanong pon tribal atum aphan. Karbi pu aphan kali, tribal atum aphan. Sitame lata cheraikom thekthe. Lapen hala subparagraph 2, subparagraph 7 sitame pini arni Sixth Schedule pa-implement nang puta kepaso pa-implement ji aphan sitame ili Karbi atumsi kechokche. Pini arni nangcherap chingchi todunde ke. Netum Sixth Schedule keklem lo. Puta kali APHLC atum si BJP atum, Congress atum, ASDC atum nangchotdunri. Sitame pini ASDC atum alongsi rat kechingbedunpo ave. Congress atum alongsi rat kechingbedun thodun toipo ave. Tane atum APHLC along kedo. Lapen laso 244A ke Karbi Anglong along jongsi APHLC atum pen nangchari longlo pulotangte Article 244A mate Autonomous State ke pachunvekpo. Lapen kaprek prek rat chari atum pen ke Autonomous State alam aputhak pen rat atum aphan vote chohangdam imu avedetpo puta alangli pen puthot jongponthu. Jongsi Karbi Anglong along APHLC jongsi power kevanglo pote mo aphi a-party akimi atum amahang nangkethek atum lapen non Congress, BJP pulo, ASDC pulo, CPIML atum lo. APHLC jongsi kehailo pote laso 244A pu alam ke nangchethandun mo avelo. Mo aphi kehang imu avelo. Nelitum si pachundetpo laso 244A ke. Karbi Anglong along APHLC nangkehailo pote laso 244A ke kepapreilo, kepapreilo mane palonglok hangyangpo mo aphi abang ke belek belek a-party atum abang ke laso 244A amen abang ke Karbi arat aphan vote chohang-i atovar avelo. Nelitum si pachundetpo labang ke. APHLC hoi pensi. Pen ke hala non nelitum along non nangtangnek dunchoi atum sitame mo nelitum APHLC jongsi kehailo pote nelitum alongsi laso non nelitum aphan nangtangnek dunchoi mo nelitum ke diya nangchohang nangji alangtum si. Nelitum diya nangchohang tu pu pupe. Sitame alangtum methang katherak pensi alangtum si nelitum along diya nangchohang dei lake. Ahoklo halaso ahut netum matha thekthedetlo, netum bujijidetlo, tangka hungronglo, ok hor rong hungronglo amatsi, netum halaso ahut nangtum aphan nangpudun tot retlo, netum nangtum meeting sitame nangphridun retlo, nangtum aphan sitame nangnekdun choi retlo, lapu alangtum methang si chikubir detji, si sikar detji. Nelitum APHLC pen ipudamji abang ke. Lapen non tin Karbi Anglong atum abang ke, nanglitum chojeng bajir sitame nanglitum ning cheri noje, Hemprek pu Karbi Anglong arat sitame, Dima Hasao arat sitame, ning kethe abang ke nanglitum ning cheri, lapen non la solar project along sitame sakori longji pu abang ke chojeng bajir ta akhari, lake kachongthui pu direct klangdaklo. Lasi nelitum APHLC dak Lower Bagori APHLC hoi pen ta nelitum abang ke la non Team Karbi Anglong atum kalili kalanglang keklem tap along ke nelitum ke chedon thekthe. Lapen ke nelitum ke choningri. Borjan arat do-an sitame solar project aputhak abang ke khamkhe dunvek nangji. Labangso aputhak sitame lapu anat Duarbagori APHLC atum pen sitame nang-arjap dunthipji pusi Duarbagori APHLC amei aphu Modon Sing Ingti pen pherangke athengno ningjepon. La Borjan arat sitame alangtum arong parlo le atum sitame thodun pak nangji. Dorkar pu nelitum Duarbagori pen sitame vangpo hadak nang-arjap dunthip pen nangchesong dunji. Akimi along an abang ke nelitum sitame Duarbagori APHLC si ahoi a-team pen sitame nelitum nangchesong dunpo. Lasi la Karbi Anglong BJP aphan abang ke ilitum abang ke meme hingno no kepaklem abang ke ilitum ke chechak dorlo, ahoi adui sitame non Mukro punoi, Mukoilung punoi sitame ilitum Hamren, alo Hamren asai Meghalaya kedai sitame itum chechak dorlo, Nagaland kedai sitame, lapen non lapu nelitum Duarbagori along sitame. Lasi Karbi Anglong arat aphan choningri lalo. Nanglitum jate jen BJP atum aphan ke nangmang ta chehiri non, laso party aphan ke vote kejokji pu ke, ako theklok sitame BJP a meeting abang ke nanglitum ke meeting pu ta nanglitum ke nangli ning apok sitame ladak akimi alam le than sitame nangli ning along chibiri na. Arju de de tene de na pen meeting vang sitame rong arat rong atum sitame chetongdun nangne, athema nanglitum aphan nangkebei kanglipo, BJP atum ke meme hing chokchok ko che, chokei chokei alam na, chorei chokei alam nangthan kangpo, nanglitum aphan nangpadu kanglipo. Lasi kevang kelang an sitame rong aso sitame BJP meeting along ke un te dundedet nangpo abang si nelitum APHLC pensi ke kechoningri. Lasi neli lam abang ke la-ansi ington-iklo, kardom. Ke ha. Lakha 21 Borjan MAC constituency keparlopon kedamtang Jakhong niphai 6 arni adap porphai 10 apor malom pen Lakhijan lapen Hiripi along kedo Sericulture ECC asai hem staff quarter lapen rearing house asai hem kimi Karbi Anglong Autonomous Council EM Sericulture in-charge Lunsing Teron lapen EM Surjya Rongphar atum arideng pen kangpupon. So Sericulture ECC asai hem kangpupon along EM Lunsing Teron, EM Surjya Rongphar, VDC Chairman Sonaram Singnar, Borjan Mondol Kanchanbang Philips Teron, Borjan Mohila Morcha maiphi Kalpana Tissopi pen danglok Srikachar along klembangphu bangphu pen chenglok kethe ringdam chetongdunsi labangso Srikachar isi asai hem kimi kangpu pon mesen pen pachun pon. Nilip MAC constituency keparlo pon Inglong havar arat atum aphan matha ponsi kedam kevang pen kejok van kelongji aphan pura kedamtang ningkan kethom aphrang Koilamati pen kahelo kilometer 20 anbak doji Upper Daigrum havar Lokhon Hanse arong along Bhomta arnisi kecho hithi aphan asapso sitame ingpu ponlo. Labangso kangpu pon amei along sitame lapunat local MAC Prabhat Rongpi pen chetongdunsi labangso ahithi sitame ingpu pi ponlo. Labangso hithi ingpu pen sitame lapunat Inglong arat atum aphan isi kejok van asonsi thek pon longlo lapen lo avarsai sitame long ponlo. Kadomari Mai Timung arong, Oklangchar, Langprotom, Richang Ari, Sangti Rengmar arong lapen Lokhon Hanse arong arat atum pen sitame labangso hithi pen danglok alanglitum tepok het pensi alanglitum pen sitame jangthu, kerosene, menthu haihui sitame joike pen long ponlo. Lapen Inglong arat atum pen sitame labangso hithi along sitame alanglitum han parvo pen chenglok ason ason ahan sitame alanglitum chojor cholangdun longlo. Bonsitame labangso hithi aphan kelang pon abang kavedet ajoksi penang 2023 aningkan an abangke labangso hithi sitame chirengjeng asonsi mandetlo. Lapunat chojor cholang kedam kevang atum pen sitame jumhek asonsi thek pon longlo. Jasemet per ke Koilamati pen labangso hithi kecheleng thor atovar keheno parpik ajoksi beha bepar keklem atum pen sitame kedam kevang kesung ajoksi non abangke labangso hithi along chojor cholang chonam atum mate rat kacheto sitame ing-arveng asonsi thek pon longlo. Pini abirta ke la-an pensi kangton pon iklo, domi thangme, kardom.